Komið þið sæl, ég heiti Elín. Í þessu myndbandi ætlum við að tala gaumljós í mælaborði. Út frá merkingum má skipta gaumljósum í 3 flokka, rauð, gul og ljós í öðrum litum. Hér á eftir fara nokkur algeng gaumljós, en í þínum bíl gætu verið fleiri ljós sem gott að læra á líka. Rauð gaumljós birtast þegar eitthvað að og ekki öruggt að keyra bílinn. Rautt gaumljós þýðir annaðhvort að eitthvað mun skemmast í bílnum ef þú keyrir eða að bíllinn sé hættulegur þér eða öðrum vegfarendum. Við keyrum ekki bíl með rauðu gaumljósi í mælaborðinu. Ef rautt ljós kviknar í akstri, skaltu finna fyrsta mögulega staðinn til að stöðva bílinn, drepa á vélinni og reyna að komast að því hvað að. Þetta ljós viðvörunarljós fyrir bremsukerfi. Það logar þegar handbremsan uppi, en ef það logar þegar hún niðri eitthvað annað að bremsukerfinu og líklega bremsuvökvi farinn að leka út af kerfinu. Við keyrum aldrei bíla með bilaða bremsu. Þetta ljós kallað helstu ljós og þýðir að rafallinn eða alternatorinn í bílnum ekki lengur að búa til rafmagn. Það mun gera bílinn ónothæfan á frekar stuttum tíma. Algengustu orsakir slitin viftureim eða að rafallinn sjálfur bilaður. Hér svo smurþrýstingsljós. Sumir halda að þetta ljós þýði að nú sé kominn tími til að skipta olíu á bílnum, en það ekki rétt. Þetta ljós lætur þið vita að smurolía ekki að fara út alla vélina. Ef þú keyrir með þetta ljós í mælaborðinu mun vélin skemmast. Líklegasta orsökin að þú hefur ekki fylgst nógu vel með olíuna á bílnum, þannig að ekki nóg eftir af henni á vélinni. Aðrir möguleikar til dæmis leki á olíupönnu eða biluð smurolíudæla. Næst ljós fyrir hitastig kælivatns. Á sumum bílum þetta ekki ljós, heldur fer nálin á hitamælinum yfir á rautt svæði. Hvort tveggja þýðir að kælivatnið að ofhitna, sem aftur þýðir að vélin að ofhitna. Þá mikilvægt að drepa á vélinni og leyfa henni að kæla sig aðeins áður en þú athugar hvað að. Líklegasta orsökin að það vanti orðið kælivatn á forðabúrið. Kælivatn blanda af frostlegi og vatni. Þetta ljós lætur þið vita að loftpúðakerfi bílsins virkar ekki sem skyldi. Það því slæm hugmynd að keyra. Þetta ljós þýðir að ein eða fleiri hurð á bílnum opnaðar eða hálflokaðar. Það öryggisatriði að þær séu vel lokaðar fyrir akstur, svo það gott að bíllinn fylgist með því. Gul gaumljós birtast yfirleitt þegar eitthvað að, en ekki jafn alvarlegt og þegar rautt ljós kviknar. Oftast í lagi að keyra bíl með gulu gaumljósi, en líklega viltu bregðast við því fyrr en seinna. ABS-ljósið lætur þið vita að hemlalæsivörn bílsins virkar ekki. Hemlalæsivörn kemur í veg fyrir að hjól bílsins læsist þegar þú bremsar, en það tryggir að þú getur áfram stýrt bílnum, jafnvel þótt þú sért að nauðhemla. Algengasta orsökin fyrir ABS-ljósi bilaður skynjari við hjól. Vélarljósið þýðir bara að vélin eða eitthvað kerfi sem tengist henni að gefa frá sér villumeldingu. Til að vita hvað að þarf að stinga bílnum í samband við greiningatölvu og hlaða niður villuskilaboðunum. Algengt að skynjari sé farinn, til dæmis í loftinntaki eða pústi, en það gæti líka verið eitthvað alvarlegra. Í flestu tilfellum í lagi að keyra bíl með vélarljós, en öruggast auðvitað að láta lesa hann fyrst. Loftþrýstingsljósið lætur vita að það hefur orðið þrýstingsbreyting í að minnsta kosti einu dekki. Ef þú viss að það sé ekki sprungið á bílnum, getur þú farið á næstu bensínstöð og passað að það sé réttur loftþrýstingur í öllum dekkjum. Á flestum bílum límmiði sem sýnir hvaða þrýstingur á að vera í dekkunum, en þú finnur þær upplýsingar líka í eigendahandbók bílsins. Rúðuvökvaljósið útskýrir sig nú nokkuð sjálft. Það lítill rúðuvökvi eftir á bílnum. Það sérstaklega varasamt á höfuðborgarsvæðinu að vetri til, þar sem framrúður verða ógegnsæjar af götuskít ekki hægt að skola af þeim með rúðuvökva. Eldsneytisljós þekkja flestir. Þú þarft að fara á bensínstöð fljótlega, gefa þeim alla peningana þína og fá smá eldsneyti í staðinn.
Skiptilykillinn þýðir ekki að eitthvað sé að, heldur er það áminning að fara með bílinn í reglulega þjónustu, til dæmis olíuskipti eða þjónustuskoðun. Gaumljós fyrir skrikvörn blinkar þegar skrikvörnin hefur þurft að grípa inn í aksturinn til að halda þér á veginum, til dæmis í mikilli hálku. Skrikvörnin getur rétt bílinn að, en ef það gerist er það merki að þú sért að keyra of hratt. Ekki treysta of á skrikvörnina, keyrðu frekar á passlegum hraða. Þetta ljós sýnir hvort kveikt er á loftboðnum farþegamegin eða ekki. Samkvæmt 77. grein íslensku umferðarlaganna mega börn undir 150 cm hæð ekki sitja fyrir framan virkan loftboða. Í mörgum bílum er hægt að snúa skráarofa til að slökkva á loftboðnum og þá breytist ljósið. Loks er svo gaumljósið fyrir þokuljósar aftan gult, enda má bara nota þokuljós við ákveðnar aðstæður og það getur valdið ökumönnum fyrir aftan þig óþægindum. Gaumljós í öðrum litum eru meðal annars gaumljós fyrir stöðuljós, gaumljós fyrir aðaljós, gaumljós fyrir háan ljósgeisla, gaumljós fyrir þokuljósa framan, gaumljós fyrir stefnuljós og fyrir hættuljós. Þetta var umferðarkorn gaumljós í mælaborði. Þar til næst, farið varlega í umferðinni.